Kaasu teki tapsu särävus, kassa näetus, ja me saili su lähetust. Sä näet huusi mun alan, me talli oma hunte. Homi astu takasi, su wax deal on lähet tuulte. Kauan veel arvat, et su kampsun ja laada teeb sama, mis suurpapa G-klass või taada. Pohku sinu tuttavad, kuidas käib su bitch riides. Ma trippin tipp kiirelt, Matt Mustas X5. Arvalt praalin, ei kaula ma kraavis. Tead, kes ma olen, all about business, respect. Gangster, astu nagu gangster. Hei sina! Noore maitsedega räim. Selleks, et on tollu sama stiilne kui mina, registreerin saatesse Stiilipäevik. Saada mulle e-kiri aadressile shenya@stiilipäevik.ee. Jäägem stiiliseks! Uus Aura Spring gaasiga, mõnusalt jahutav. Tere tulemas tagasi vaatama suvereporteid. Praegu suundume otsepildis edasi Haapsalusse, kus meie välireporter Andrei kajastab seal toimuva pantvangi kriisi. Tere, ma olen Andrei. Ma olen siin Haapsalus sündmuskohal. Siin just käisid lasud. Me nüüd lähme vaatame lähemalt, et kas... Aida alla!